Дмитрий Медведев ма рахаста иу хъӕппӕрис дыргъты ӕмӕ гагадыргъты аргъмӕ уӕлӕмхасӕн ӕфтуанӕй аппарын. Уӕлӕмхасӕн ӕфтуаны бӕрц фӕкъаддӕр уыдзӕн 10%. Уый руаджы гагадыргътӕ хъуамӕ фӕасламдӕр уой. Дыргъдӕттӕ чи дары, уыцы амалхъом адӕмыл дӕр ивддзинӕдтӕ хуыздӕрырдӕм хъуамӕ сахадой. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уынаффӕ рахӕссыны размӕ ныхас кодта министртимӕ. Уыдонӕй хъӕппӕрисыл дыууӕ ничи загъта. Фӕстӕдӕр Дмитрий Медведев бабӕрӕг кодта парти Иугонд Уӕрӕсейы штаб-фатер ӕмӕ йӕ фӕнды тыххӕй уым дӕр фехъусын кодта. Закъоны проектыл бакуыста Думӕйы спикер Вячеслав Володин. Раздӕр уал партийы Думӕйы фракцийы разамонӕг Сергей Неверов куыд загъта, афтӕмӕй аргъмӕ уӕлӕмхасӕн ӕфтуан фӕкъаддӕр кӕныныл фарон дзырдта бӕстӕйы президент Путин дӕр. Уӕвгӕ, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады кусджытӕм фӕкӕсой, уый тыххӕй уый тыххӕй сӕ фӕндыд кӕнӕ сын субсидитӕ раттын, кӕнӕ та сын сӕ продукцийы аргъмӕ уӕлӕмхасӕн ӕфтуан фӕкъаддӕр кӕнын. Хатдзӕгмӕ гӕсгӕ, депутаттӕ сразы сты дыккаг фӕнд сӕххӕст кӕныныл. Кӕд дзы исты рауайа, уӕд закъоны проект бахӕсдзысты Паддзахадон Думӕмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, ацы аз райдианӕй фӕстӕмӕ аргъмӕ уӕлӕмхасӕн ӕфтуан сырӕзтис 80 процентӕй 2 процентмӕ.